being sponsored by Macedonia. Kami rekan-rekan ku apoio na fating dele, onde ele reta a minha carreira no boxe internacional. And to do so, we organized as Senor was saying, we organized a training for 3 months in Montreal Boxing Club under the supervision of world famous boxing coach Stéphane Larouche. So, ato halagane ami si apoio dele by Canada, but treinamento fulan to nila ni Montreal Boxing Club Canada. Ho treinador famoso ida. Stéphane Larouche. Esteban Labus as a treinador que famoso dele. And we are take this opportunity to congratulate Elio on all the effort that he has put into his career. We're very proud of him, and Timor-Leste should be proud of him. So, minha cara da oportunidade de me congratular ba esposo no sucesso silo de Tantiona. No, sinti orgulho de teres ba ya achievement de San Bosco Timor-Leste. And I take this opportunity to reaffirm that Caltech is committed to Elio's career and to El Matador Boxing Club. So, usa oportunidade a cara firme na fatin kata Caltex pronto na fatin apoio ba carreira dele no modo boxe style Matador. We believe that sport is very important to the development of a nation, and we certainly wish to continue to assist. Oh, congratulations. Thank you. Primeiramente, eu vou entregar a oportunidade para o boxista dele para tu. Udah lebih Pak. Aquí ingin su pregunta directamente para el presidente. ¿Hay pregunta? Pues Daniel, Maravilla sila, serius sila, pasando. Okay, por favor, le pregunto. Dele, temukan komentar dari semua oportunidad poliba, tuh ini lagi ya Kanada, dari komentar. Jika primero agradecer a Mano Roma mismo por oportunidad de estar a toda a treinamento de Canadá. Primero agradecer a Marcela Nomos, especial a Caltech, comunidad supratono, que nos support atau ulu poin ante ulu zero to agora, ulu dalam saudara ulu começar hari minha produto ausente com debes para oportunidade espera kata au yani atividade de para au treino au escola au serviço au sempre lá au lá no meio au se depan duara satang au se ba ba au nia serviço mane au sekolah mane espera kata buat memang kami sesuai. Jadi itu kan idenya hanesan preparação contínua por frente do jogo, so sarwa lumba to ini antes nih terus ya kuliah ya pulang zulum aja. Ini untuk film mai harus kita pati ini bah karya banyak bah Amin tidak mampu treinamento semua ini kita tahu kita oportunidade dia tu si Canada nama dia jauh sini bah Zulu karek bele mereka mampu Canada nasional mampu karek dia confiança bah dia jauh sini bah sebele mereka mampu dia
attività continua mercano un po' che siamo dettagli. Coba hari Pak, potensi dari Sarawak ini. Si saruhannya ini ada sana. Tuh hanya supportan orang sela ho menjong ini memang supportan how tuh siraninya akar saya sirah akar kau mencoba ya Jakarta ka mencoba ya Kanada how tuh siraninya apa karibele how pronto atau compete hanya jadi awalnya sana mana pamantino sempre ya nasam ne bere ba futu ne be pronto Bem, a formação bahia bacana ali que a gente foi primeira vez. E, além da formação e a Canadá, e a mente tem conhecimento da compete e a zona gigante dia. A folha fila se Canadá uma formação em uma kita sai de uma kita cara atau partida para ali vai ter equipa junior se não abordar se e a fase aprende. de ini esa foi primeira vez how ba isa itana sana memang ki ane sandalan ni memang how ba loke di hari Eropa foi primeira vez how ba loke dalam ba Timoran Laos e ba mata dulu na loke ba Timoran itu atau ni dia hetang sudah ada ini memang ini ya estado confiança basira sergele aumenta serenia habilidade atau bele etano programa tu pa tu nação ne bele dalam ni hasi banyak loke bati moron bahamnya sira ya di bayar tado hau loke dalam ba an sira ba Se para como modelo né esforço sai de mal modelo a cara que tu aprende ya karena how ihane itani niya trino fatin ranesan nasaw sila sila nasaw de bot na pasan memang ladung kompleto membe ita sehetan juara ita sehetan mana satan sasana be kompleto how prefer ba pelati dia antau Ya, bahkan sedero bagus nih sedih. Tanpa saya maka kiri Kanada dari bahkan saya putih planet sana. Bagi saya dulu maka masa potensial So, yes, about why we chose Canada as the main country for daily. Well, first and foremost, because I'm Canadian, so I have contact in Canada, but most importantly, Montreal is a boxing city. Montreal is very famous to produce a lot of good boxers over the year. It's also on the North American boxing, therefore there's boxing matches in Las Vegas, there's also boxing matches in Montreal. Montreal is a very famous city for boxers. And most importantly, the coach that we have for Delio, his name is Stéphane Larouche. He's a world famous coach. He has been the coach of the Canadian Olympic team for multiple years, in addition to produce a lot of world champions. So we're very proud that he has accepted to evaluate the skills of Delio. And in addition, he has accepted that later in June this year, Abilio will be going to Montreal too to train in the art of coaching. So as a result, the skills of Mr. Larouche will be partly transferred into Abilio, and Abilio will be able to bring these skills back to Timor-Leste and train even more good boxers. So, atau kalau sama relate kata ini Kanada tanpa hal emang Kanada, hal kontak tu Kanada, atau bila fokatin badelu. Tapi kata Montreal, ne cidade boxing. Yang Montreal boxista barat nebe moso nebe,
barat magbazoga Norte Americano, Estados Unidos da América, em Las Vegas, barat mais sifat nito. É mais delegado se for treinamento ba dele, Senhor Lagos, né pelatih da terkenal, ihan dahil ba? Niya pelatih da nebe consegue lori equipa nacional Canada da Olympic. No, ida nem makalo dele tuba. E ser kida maka depois de junho, você oportunidade para nós para boxista, mas dois treinadores. Então, minha irmã Mabílio, temos a oportunidade de bater treino, treinamento, formação, treinoria em Canadá. No, espera que senhor Lagos minha experiência, né, se transfere através de Abílio, pode ter mais ajuda nível profissional, também as ASS, Olympic Sport na Indonesia ni bema laiha kelas ni bema ka ranking ni bele tama iha kelas de boxing internasional ni kali ka patrocinia promotor hanina tu promotor game ni pa kelas sih ada santa WBC continental ka sila plan tanto negativo como ASS dalam dan pembangunan ilmu teraput atau nak bloke kita oportunidade dari dia temos satu promover dan boxista profesional kami sendiri tetap ASS ahli kompetisi dan memang buat Indonesia siram taman dan boxrec kami kita udah kita beli siswi ya boxrec mun beli itu kono ASS ini oportunidade dia tambah kita hendak taman boxrec bukan boxistanya di awal ini beli evento agora kita boxista makan primeiro dia treinamento ini depois segundo beli kita oportunidade a jogar ia depois quando a WBC, IBF, IBO, nem depende ba promotor ihan ba. Di awal ini kata ko presença dele yang ba Canada ne, beli kita oportunidade atu tuir evento hanesan WBC, IBF, IBO, depende de ba promotor. Ya kalau ban Buffalo Bill, hanesan kita ini kata sini buat kita mau medalha semua tiga SEA Games kan yang ya entrevista antes itu buatnya kategori media atau hetan medalha khususnya ya evento SEA Games Asian Games mas agora que buat promove uma boxe profissional de dalam rumah sebagai kompetitan ya nível amadornya kali gran sini itu buat si karena saya tinggi itu buat di media tu oferece medalhas semear di Timor Leste ya duit resa SEA Games. Sim, how ya promesa ni memang tina luar juga how promesa kata how setan primeiro lugar ya Asian Games. Mereka ya punlau ya neba SEA Games kualifikasi olimpiada mereka freelance way ini ya organisasi Timor ni yang ameba kualifikasi amba tarde tentang kualifikasi jadi ini momento ne vamos ami joga iha Cambodia filamai HSS kontak kami atau hawat batu kompetisi tu profesional ini kan. Jadi harus ada hawat karena tu batu apa. Jadi ya SEA Games si fulan o tinan loma ko tinan dulu tinan apa pun jalairan. Antang kita ni ida ini mau saya minta apa sih. Antang ida dalam ida atau asli mah amatir atau saya popular lima profesional. Saya amatir ini resultat mah profesional. Tidak memang kaster.
Jadi Asian Games kan Asian Games SEA Games yang balok memang buat ni Asia lah memang awal au tuba Eropa memang offer kata Laos me osamuti osamia memang how ya prones hari dapat akar lurisin tu memang au Laos luri osamia ni namas ho kara tropa pale pa lurisin luri ni dah Jose luri sinto mai Aí, beleza, tem informação para Canadá, né? Duração tempo, pelo menos pulang kira-kira. Duração tempo, Fulan tuh. Sampai kontrakku Kinang how hetang kontrat ko nangjon o Manisela Caltech asina o tinalima debe continua na patin ba preparação dia Canada bulan tolu kan kita ini yang visa ne memang tahu dia bulan ini curriculum main continua na patin do acordo ne memang anis Karena kontrato Caltech ini sa, Caltech anesan patrocinador, anesan promotor. With both, we are the main sponsor and we will do everything in our power to put Delio in contact with the right promoter so that he can rapidly climb in the professional market. So, ruang itu, Hanesan organização de apoio que a ideia do Batinanaro e a obrigação a continuar promover, assistir, ajuda dele, pode dele retan promotor de dia que tan And this visit to Canada is the first step of many steps. So, visita para Canadá, né? Hanesan passo primeiro, passo novo que me deu que fazer, sei lá, And we are hopeful that Delio, through good performance, might be opening the door for other boxers of Timor-Leste. So, mi espera que eu lo que ora matan oportunidade ba você ter sido sempre atu bene tau tambah. dia, cara que se parte do governo suportamos por parte dele, kalau ni si Cortez itu não responsável de tomar parte do ser, cara que explica. Untuk aktivitas yang biasa jadi di konten timnya baik so alisan ui misalnya kata konten saya alisan sponsor para di ba turnya dengan meditasi kemudian kan Jadi ini governo la apoio. ini agora kamu sih baik dari sih ya mas antes nih sirang musuh aku ya aktivitas sirang yang masuk We as Caltech, we sponsor the entirety of this training in Canada. We did not request any assistance from anybody. So, kami si complex se toma atividade que tem via Canadá, não sei lá uso só proposta uma coisa assim para o so kapag 100% si complex na po. Ada pergunta cerita? lain. Então, obrigado para colegas do Polícia Serviço, minha presença pela hal-hal